Lagi dikit. Jadi Betlan ada temennya. Iya. Ya. Kacang panjang, yang panjang jaga. Ya. Atuh tenang, atuh tenang. Dikit-dikit aja, dikit-dikit. Dikit aja. Aduh, siapa nih? Dikit-dikit dong. Iya, dikit aja dikit. Iya. Iya. Ayo, lagi. Kacang panjang, yang panjang jadi. Giran al, iya ini dikit nih. Dikit dong. Aku dikit aja ya. Nah, Kak sekarang. Harus kena baju. Aduh. Ya, lagi. Ya. Kacang panjang, yang panjang jaga. Aja dua-dua. Thank you.